Ukugcina izinambuzane nezifo zilawuleka. Ayikho into eyophula inhliziyo yomfama ukhulisa imifuno emihle kuzokuthi xa selikufutshane ixesha lokuvuna abukele izitshabalala ezijongile ngenxa yokuhlaselwa zizinambuzane nezifo. Masiqonde ke into yokuba sisebenza elizweni elehlelwa sisiwo, ngoko ke kufuneka kuqala sizimisele kakhulu ekuthandazeleni izityalo zethu nomhlaba, sicele uThixo azikhusele kwezi zilwanyana nezifo, siphinde senze izinto ngokulandela imigaqo ebekwe nguThixo. Jonga izisombululo zobuThixo kwisikhokhelo sabafundisa ukulima ngendlela kaThixo. Imihlaba ephilayo nenempilo entle. Ngaphandle kokuthandaza nangokhuseleko lokuba phantsi kwephiko lakhe uThixo asikelela ngako, enye yezinto ezingathathelwa ngqalelo kumba wokumelana nezinambuzane ngumhlaba ophilayo nonempilo entle. Kusemhlabeni onempilo entle apho sifumana ulungelelwano lwezemvelo ngokwendalo kaThixo, ulungelelwano oludingekayo ukuze sibe nemveliso entle nekhula ngokukodwa yezityalo nezidalwa eziphilayo. Izityalo esempilweni zinohlobo lwemveli lokumelana nezinambuzane nezifo, kodwa le nto yenzeka kuphela xa zisondliwa ngokwaneleyo yaye zikhulele emhlabeni ophilayo nosempilweni. Ubuchule kubhede malunga nobomi obusemhlabeni bungathatha ixesha elide ukubuveza, into ke leyo engeyonxalenye yezinto ekuthethwa ngazo kwesi sikhokhelo sokulima imifuno. Kodwa ke kubalulekile ukuveza into yokuba sidinga iintlobo-ntlobo zezidalwa eziphilayo ukuba zibe khona ukuze kuzobakho uzinzo kubudlelwane obuphakathi kwezi zidalwa zitya izityalo ezifileyo neziphilayo kunye nezidalwa ezitya ezinye. Amasimi nomhlaba ongenazo ezi zidalwa ziphilayo unengxaki kakhulu ngokuba ukhuthaza ukuqhambuka kwezinambuzane nezifo ezininzi ngokuba azikho izinambuzane zemveli ezitya zona ukwenzela ukunqanda ukwanda kwazo okumandla. Ngokutshabalalisa isinambuzane esinye kuye amaxesha amaninzi kutshabalale zonke ezikhoyo ndawonye nezilulutho ezibulala ezinye. Into ke leyo bangela ukuqhambuka komkhosi wezinye izinambuzane nezifo. Into emandla kukulawula olu lungelelwano lwezemvelo kangangoko sinako. Indlela ezingcono zokonyusa umgangatho nokumilisela isimo somhlaba ophilayo kukugalela icompost ekwinqanaba eliphakamileyo nokombathisa ngengubo kaThixo, kodwa ulungelelwano lwezemvelo olufunekayo lunokuthatha ixesha elivakalayo lokuzinikezela ngokupheleleyo kule ndlela ukuze side sifumane imbuyekezo. Sikhuthaza amafama ukuba azazi izihlobo zawo zendalo. Isele litya iinyiki, impukane, inundu, inkumba ezincinane neenkumbamdodo. Umsundululu wakha ukumila komhlaba nentunjana emhlabeni. Iinyosi namabhabhathane zibaleke ngokuhambisa umgutyana osuka kwesinye isityalo uye kwesinye, i-pollination, okhekhelela ekuveliseni isiqhamo. I-ladybird itya iintwala zemithi okanye zediliya. Isibawu sigcina imibundane, ilawuleka. Izigcawu neentaka nazo zinceda ukugcina izinambuzane zilawuleka njalo njalo. Ingcinga ethi istiya masibe nomhlaba ongenazinambuzane okanye ungabi nazo izidalwa eziphilayo yenye yezinto efuna utshintsho olumandla ezingqondweni zethu phambi koba sifike empumelelweni. Utshintsho-tshintsho. Izinambuzane nezifo ziyakhawulezisa ukwanda emhlabeni otyalwa isityalo esinye okanye izityalo ezizalanayo unyaka nonyaka. Ngoko ke kubalulekile ukwenziwa kotshintsho-tshintsho lwesiqhamo, igqabi neengcambu rhoqo emva kweenyanga ezintandathu kwimifuno ukwenzela ukuqhawula amaxesha okuqhambuka kwezifo. Olu tshintsho-tshintsho luza kuphumelela ekunqandeni ukwanda kwezinambuzane nezifo xa sinesicwangciso seenyanga ezili-12 sotshintsho. Utshintsho-tshintsho kutshintsho-tshintsho nalo lunciphisa amathuba okwanda kwezifo kwakumjikelo weenyanga ezintandathu. Kuyothusa ukufumanisa ukuba maninzi amafama asatyala isityalo esinye endaweni enye yaye bengawuqondi unobangela wokuba kutheni izityalo zabo soloko zihlaselwa kanobom nje.
Ukuhlola rhoqo. Amafama kufuneka ahlole izityalo zawo yonke imihla bekhangela umonakalo odalwe bubukho bezinambuzane nezifo baze basebenzise intlanganisela elungileyo yokugcina izinambuzane zilawuleka. Ukususa ngezandla okanye okucholwa ziinkukhu. Eyona ndlela ingcono yokulawula izinambuzane ezinjengemibundane, ooqongqothwane, iinkumbamdodo neenkumbi ezincinane kukususa ngesandla xa isitiya sisincinci. Kulula ukuzibhaqa iinkumbamdodo neenkumba ezincinane singazimelanga ebusuku. Neenkukhu zingade zifakwe kwisabelo sesitiya oza kutyala kuso kwiintsuku ezimbalwa ukuze zitye iminyiki nezinye izinambuzane phambi kokuba utyale. Susa amagqabi okanye izityalo ezinesifo ngokukhawuleza. Kukhuthazwa ukuba ususe nayiphi na imveliso entshulayo enesifo okanye usuke ukhuphe isityalo nengcambu yaso usilahle kude nesitiya, ungasishiyi emqolweni okanye ngaphakathi esitiyeni okanye kwingqumba yecompost. Ngolu hlobo unqanda ukunwenwa kwesifo okanye kohlaselo lwezinambuzane kwezinye izityalo ezikufutshane. Oku kunokwenzeka sisinde isityalo xa isifo sibonwe sisaqala. Izabatha nezikhuseli. Izabatha zezinambuzane ziyazigxotha izinambuzane ezityalweni, izinto ezifana nokukhanya, ivumba okanye izabatha ezibonwayo. Umzekelo omhle wezabatha zokugxotha iinkumbamdodo neenkumba ezincinane ezityalweni kukubeka iikomityana ezincinci ezinjengesityana esidala seyogathi emhlabeni, ugalele ibhiya elinganiselwa kwi-2 cm ngaphakathi. Ivumba lebhiya linamandla yaye iinkumbamdodo ziza kurhaxwa ngeli xesha zikwisimo sokunxila. Ezi komityana kufuneka zicocwe yonke imihla nebhiya itshintshwe emva kweentsukwana. Ukubeka izinto ezigudileyo ezifumileyo ezinjengeplanga zijikeleza izityalo zingenza ukuqokelela iinkumbi ezincinane neenkumbamdodo kube lula ngokuba zizifihla kula maplanga xa kusemini. Into zokoyikisa enjengeenkuni ezenziwe okomntu zaza zanxityiswa amadlavu okanye amacwecwe esidi amadala aqhinelwe phezu kwemifuno kwiintanjana zokuloba intlanzi zingakwazi ukunqanda ezinye iintaka ezimoshayo. Izikhuseli. Iindlela zokukhusela ukoniwa kwezityalo zizinambuzane nezifo eyona ndlela ingcono ngokuba zinqanda ukuqhambuka kwesifo okanye uhlaselo lungabisaqala. Ukuba isitiya sakho sikhe sahlaselwa luhlobo oluthile lwezinambuzane, galela izikhuseli rhoqo kwisithuba esingange-7 ukuya kwi-14 leentsuku ukwenzela ukuba zingaphindi zibe yingxaki ngeli xesha ulime ngalo. Izityalo ezinjenge-marigolds, ii-peonias, i-lemongrass, i-basil, i-rosemary ne-mint zezinye kwezininzi ezikhusela kakhulu izinambuzane eziyingxaki esitiyeni. Ezi kulula ukuba zibe yinxalenye yesicwangciso sezinto esiza kuzityala nokuba kusemiqolweni okanye simana sitsiba eminye imiqolo kwisitiya sonke. Izitshizi zetswele, ipelepele negarlic zezona zikhuseli zigqwesileyo onokuzisebenzisa. Yaye zininzi ii-oyile ezibalulekileyo eziphuma ezityalweni ezinevumba lokukhusela ezinjenge-neem, i-orange, i-eucalyptus, i-lemongrass, i-lavender, i-sage, i-rosemary, i-thyme ne-clove. Emininzi imixube yezi zikhuseli iphinde isebenze njengezitshizi zokumelana nezi ngxaki. Ukutshiza kwindawo enengxaki. Abantu abaninzi bathi bakubona kuqhambuke izinambuzane bavele batshize isitiya okanye intsimi yonke, noxa ingelo hlobo olungileyo lokunqanda izinambuzane. Kungcono utshize kwindawo ezichaphazelekileyo khona ukuze zingonwenweli kwindawo yonke. Khumbula ukuba lo mxube wokutshiza uza kubulala amaxesha amaninzi okanye unqande izilwanyana eziluncedo nezingeloncedo. Ngoko ke zama ukucutha ukutshabalalisa indalo ngokuba utshize kule ndawo enengxaki kuphela. Tshiza le ndawo ichaphazelekileyo ngesixhobo sokutshiza esinemingxunya emincinci kakhulu ngongcwalazi, khona ukuze izityalo zingabi kwisimo esayanyaniswa noxinzelelo lwengqondo. Qala wenze uvavanyo lalo mxube kwizityalo
ukuze ubone ukuba umxube wenzeke kakuhle na, ulumkele ukwenza ingozi ebingafanelekanga ukuba yenzekile. Nantsi imizekelo embalwa kwemininzi ekhoyo imixube. Isitshizi sesepha silungele ukunqanda iintwala zemithi, imibungu neentubi. Tshiza ngqo kwezi ndawo zihlaseliweyo uqiniseke ukuba itshizwe yonke le ndawo inezinambuzane. Galela amatispuni 2 esepha engamanzi kwilitha nganye yamanzi. Izitshizi zesepha neoyile zezona zisebenza ngokugqithisileyo ngokuba zidibanisa amandla esepha negalelo lokugquma umphezulu ngeoyile, yaye ezinye izikhuseli ziyakwazi ukugxotha izinambuzane zimke ixesha elide. Iintwala zemithi, imibungu, iintwala zediliya, iscale newhitefly ziphefumla ngomzimba lo wazo, ngoko ke xa izinambuzane zogqunywe ngeoyile iyazifuthanisela. Amavumba anuka ngamandla ezikhuseli asuka kwipelepele, itswele, igarlic neminye imixube yeoyile isebenza kakhulu ekugxotheni izinambuzane ngokukhawuleza esitiyeni. Unokukhetha kokokuqala itispuni 1 lesepha engamanzi, itispuni 1 leviniga, i-10 ml leoyile yecanola okanye leoyile yesoya kunye nelitha 1 yamanzi. Onokukhetha kwesibini, khanda ipelepele ezibabayo ezintandathu okanye amacephe 2 omgubo wepelepele ebabayo, amagaqa 2 egarlic negaqa letswele, wenze umxube othambileyo uze ugalele itispuni 1 lesepha engamanzi, amatispuni 2 eoyile yemifuno nekomityi yamanzi ashushu. Yeke ihlale ubusuku bonke uze uyihluze ukwenzela ukuba kuphume yonke le ndibanisela iqinileyo uze ugalele amanzi kulo mxube alinganiselwa kwilitha 1. Onokukhetha okwesithathu, ioyile yeneem etsalwe kwimbewu yomthi weneem, yeyona oyile yemveli esetyenziswa kakhulu xa kutshizwa kusiliwa nombundane, iintwala zemithi neentubi, iintwala zediliya newhitefly. Ukutshiza nje emagqabini ezityalo konele ukuphazamisa nokutya kwazo isityalo nexesha lobomi bazo, noxa zingazukufa ngoko nangoko, kodwa ziza kude zife. Ioyile yokutshiza yeneem iphinde yabonwa iluncedo ekunqandeni iintethe, iphinde yenze i-powdery mildew ilawuleke. Ioyile yeneem ayitshabalalisi izinambuzane eziluncedo. Itispuni 1 yesepha engamanzi netispuni 2 zeoyile yeneem kunye nelitha yamanzi. Ukutshiza ngobisi. Ukusebenzisa umxube wobisi namanzi ubonakala unceda ukulwa ne-powdery mildew, yaye usebenza oku kwe-fungicide ethengiswayo ngqo. Lo mxube wobisi unceda ukulwa nentsholongwane ekuthiwa yi-mosaic virus, i-blights nokunye ukungunda ukuhlasela amathanga, iitumata, iityukhamba nezinye izityalo. Dibanisa i-100 ml yobisi namanzi alinganiselwa kuma-900 ml ne-1 teaspoon ye-sunlight soap. Isepha ne-baking soda. I-baking soda okanye i-bicarbonate of soda iduma yaye yenza indawo enayo ilwe ngokodwa nezifo zokungunda ezinjenge-powdery mildew ne-early blight kwiitapile, netumata namathanga. Itispuni 1 nje lesepha engamanzi, itispuni 1 le-bicarbonate of soda nelitha yamanzi
qiniseka ukuba uqale uvavanye ukusebenza kwesitshizi phambi koba usisebenzise ezityalweni ezininzi. Bacillus thuringiensis. Icebo labathengisayo lona lakusebenzisa iBacillus thuringiensis okanye iBT. iBT intsholongwane yemveli esemhlabeni ekhupha ipoyizini enobungozi kuphela kumbungu wezinambuzane ezithile. iBT sisigqayiseli semveli esitshiswa apha emagqabini ezityalo ezininzi yaye luhlobo lwemveli lokulwa nombungu wezinambuzane xa ingenanto imoshayo kwelinye icala eyaziwayo. iBT kufuneka ityiwe ngumbungu ukuze isebenze. Xa iginyiwe ihlasela inwebu engaphakathi esiswini sesinambuzane, loo nto ikhokhelele ekufeni kwaso. Galela uthuthu lwenkuni. Uthuthu lwenkuni lubaluleke kakhulu ekunqandeni inyike eligqobhoza iindiza zombona ndawonye nohlaselo lwenyike ekuthiwa yi-fall armyworm emboneni nakuloo mbona unencasa. Galela intloko yetispuni yothuthu lwenkuni apha kwizalo sawo wonke umbona wakho xa sele umela apho emadolweni ngobude ukwenzela ukulwa neli nyiki ligqobhoza udiza lombona. Kubalulekile ke nokuba iindiza ziwiselwe phantsi emva kokuvuna khona ukuze kuvele iingcambu ukwenzela ukuba le minyiki igqobhoza indiza ivele kwilanga eligqatsayo nezinye izilwanyana ezitya la manyiki ezinjengeempangele neenkukhu. Xa sisilwa neenyiki kwiintlobo-ntlobo zombona, galela intloko yetispuni yothuthu lwenkuni rhoqo ngeveki ezimbini ude mbona uqale ukuphuma intshatshoba. Oku kufunyaniswe kusebenza nokuba abamelwane bona bengakhange bafumane impumelelo bakwa besebenzise uhlobo olunekhemikhali yezolimo lokulwa izinambuzane. Umhlaba ekuthiwa iDiatomaceous ngumgubo ocolekileyo ongathi yitshokhwe owenziwe nge-fossiled diatoms. Xa ithe yavuvuzela kwizinambuzane iyancamathela apha emzimbeni wazo, itsale ukufuma apha emzimbeni wazo, yenze zingabi namanzi zide zife nokufa. Ingahlwayelwa apha phantsi ijikeleze izikhondo zesityalo zexabiso khona ukuze ivalele iminyiki, inkumbamdodo neenkumba ezincinane. Kwisiti esilondolozwa ngohlobo lwezemvelo, mabunyamezelwe ubukho bemifuno eneziphene ngenxa yobukhulu bale nto ufuna kuyizuza, kodwa ke oko kungavaleli impumelelo yakho. Zama kangangoko ukuba ungasebenzisi uhlobo lokulwa nezilwanyana olunekhemikhali yezolimo ezinobungozi ebantwini nakwezendalo. Khumbula ukuba ukubulala zonke izinambuzane, ukungunda neentsholongwane ayiyonjongo yethu. Endaweni yoko, sizama ukukhuthaza ikhaya lezilwanyana eliphilileyo, elilungele zonke izidalwa eziphilayo zihlale kunye ngolungelelwano. Qinisekisa ukuba uvelisa izityalo ngokulandela indlela kaThixo, ulondoloze umhlaba ndawonye nezemvelo ezikuwo, wenze indawo elungele izityalo ezisempilweni, usebenzise iindlela zokulwa zezinambuzane kancinane, ungazisebenzisi ikhemikhali tu ukuba oko kuyenzeka. Abantu abaphilileyo batya izityalo eziphilileyo eziphuma emhlabeni ophilileyo ongumhlaba ophilayo. Masenze konke sinako ukukhuthaza ukuba kubekho ubomi bomhlaba njengoko uBawo wethu osemazulwini ethe wasibonisa endalweni yakhe ukusukela ekuqaleni. You